Intesar nilitum Karbi Anglong News ahin penstamen nang litum han suri kardom nang cipi iklol kardom nang cipi lasin nang litum lapuson kacesong ajoine lapuson mas rili kedam ni yang Karbi Anglong long lapuson mas rili ajoine penang litum pan hem kang sam nang pon raikom sai kitum nang nep nang kang nang pon lapuson hem kang sam nang thap pon aputak nang lihin penang pacini pon tata lap tesi ini ba lake totally government tum isi kacet herak ngapuyo government tum isi kacet herak ajoksi la APHLC non la bangso APHLC la bangso movement kewang lo la bangso pan ke berdun herje pan paklem une derje pan ningkan poke bracket thom tanglo la bangso articles 244A constitution long ke jog dun tang pulo tangte ke implement derje pan ke pan kisung red ke kali athema government of India pe non ha Eastern Nagaland pan tame alam do la pen kamatapur pan tame bang kaduk we chingki che than bom la pen la son thak si ha kachara nat hala mini secretary tame bang ha 2016 ben si bang building a parjap ke tang chulo no la si la so teng pulo tangte government atum itum phan la ke long tang a hem prek la bang so bana ba che hang un et det ji phan si la bang so bang ke claim pon la so long la BJP RSS tum bang ke ki japon chuatum lo la APHLC ko son si paklem un et det ji ma pu bang ke la si nilitum kaduk awe Karbi Anglong rat la pen ensil sarat phanda me tum pachining tu la hen lo la bangso ka chesong nilitum ington ponpe la pen non la bangso ka chesong bom mahut le thot tame Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ben tame Tripura phanda me ke chak nam chu je Tripura phanda me autonomous state PJ provision kache chakya phansi alang tum hadaki pudam jong si Tripura phan pidet ong me ong sitame dak Assam long ame thang state long phan ke ningkan phokeb raket thong tang lo ke chak tang labang piun elang si hadak Tripura tame ka chong thui dam sai si kem nam no Tripura rat de phan la son dak thak si Meghalaya election campaign long damina tum arjudun long potahai lo home minister Amit Shah tame ningje kang lo je Assam a model sidak Meghalaya tame claim pon nang ko walam selang tum campaign nam lo gadi de Assam a model blon de lahen lo ma itum phan kilongi nai autonomous state nang ki pipe lahen lo ma de Assam a model ke la son thak si litum hill tribe tum phan a job hin dami tum nang ki pi pon pe lahen lo ma de Assam model ke la si nil tum mangke lahayar alam man itum race pon lo reli hut tame nasila ni sirkep areli long bongo sena tum nang ke block tum check je phan bor ilo CRPF tum phan UC Assam police tum phan UC la BJP RSS tum sida menil tum phan un edet lo kai pajut si ke nil tum a program pajut long le det lo nil tum leaders tum menan bang throk tum bang ke nilia madlo la pen Samson Teron ha kursing timung kadu ko we hala Chesterfield Crow na wakanto kathar la pen hala Baliram Crow la tum nil tum kadu ko phan mangke nang detain pen nang arrested la na pen pheri me section sinang pa bon lo je bill palong un edet che phan la tum bor il zaman tum aron lang pamit pen chisong do namasi Ladakh West Karbi Anglong Judicial Long Session Court Long masinil tum bill damit che palong pon lo pin lala intel sar la so nangli tumphan la puson hemkang sam arlo nang ke beng pon thot nangli tumphan lock up arlo long nangli tumphan la puson nang reng hu ke paso rai kom sai ki tum nang reng hu paso la puson do pon man nangli tumphan lock up long manganil tumphan nang BBS tame hamren SP office long sinil tumphan bang phokep ra hini APHLC long protester lo leaders tumphan nang detain lo ghonta pli bak do la so pendes sinil tum bang for kitchen ko ke bang troxy no bang tro tum phan bang ke jailer lo nang bilo ni crepli
la pen jailer lo bangke kaduk weta chini lo lo son si kaduk thak ma la bangke le tum sungkrung lo boy phis tamil tum chichak lo chichak pen sin tum bini wang long lo inte jola nangli hem kang samar lo do bom dhun nangli ning honduk ke do la puson do pon masar nilining honduk thang ta we athema ni litum ko mane phan ke theng ke hap mane phan ke ther ke hap mane litum jail ke dam kali ke litum autonomous state la pen sikidul pang tang nang ji po jok sin litum jail ke dam nang ke mati di la si ni krip ho kali ni tharu isi tamen litum phan jail nang bi tabe la bang ke la pen ni litum bang trok phan kali APHLC supporter lak si lak ni non ke pleng tu po la hai hui tu mon da non jail nang ke duni phan lagi ready le la inte labang so nangli tumphan lapuson hem kang samar lo nange beng pon komat abidi komat aphan sinangli akoi pipon kang tu lake bongo sena pen RSS tu makam lo lake la so long BJP atum dodun lo BJP atum dodun lo la pen la tum RSS tum ke toyalam la Karbi Anglong BJP atum bang claim nang kok lo autonomous state kente lake litum Karbi det aphan kadi lo ke hills side atum phan an ke kenang sot lo kadi pulo tang te BJP long ke do tum ta autonomous state ke hang long kenang che don nangi la pen alang litum ta me hang nang ji alang litum hang hai he mat ko manne social organization dum phan kuti kep lo dun long ma hemprek wang thap bang la ke chelon le ji hemprek ke hang dam ke la ke men thu ke chu nam dam so ne kali ke la ke nili pini boyar du na pora wede lo la sinili phan men thu linang wan pi thap ke pu chok da ji alang phan public representative piet lo lo tang pe tim Karbi Anglong tum pen si tum hang nang bo ke di isla so ke hang hai hedet ke la ke alang litum afelar le apen alang litum rat phan ka chong tree lo le inte lapuson nang lapuson piniar ni lapuson nang litum hem kang samar lo pen nang jok pon lo non eprang ke wang ye long stame nang litum lapuson asai akam ajam stame klempon bom lang masar lagi ni tum ke ing ton te lo west Karbi Anglong ni litum kin claim ning an ke ni litum ni homosti sir kep reli ka patangi phansen litum chisik pon lo la so teng ni litum patang pon lo non bang ke east Karbi Anglong nat puthon ni litum ke deng bon je phan bori pon po ason thaksi west Karbi Anglong nat capex a strategies do ni litum long la so teng mas litum claim pon tu po la te last question no sar nangli hin pen nilitum Karbi Anglong news kelang arat do an tum han stamin nangli hin pen lam thi si lapuson pini nangli hem kang sampen kejok pon aputhak la pen kaprek lam aputhak pachini pon ikha Fransi ke nangli tum news channel phan surya kardom pajir iglo ningkang sam kardom pajir iglo nilitum Patek do bom hut sistame nang litu ma channel chu tame me na news tame klang pon lo paklang pon lo la so teng sri rat tum tame nang che don un thek lo athema non so nang litu media long ke claim tum lo isi democracy long isi pilar son sina ason lo la so ateng benang litu ke che claim pon thek mangani tum ka churo pajir pon lo la pe non ke wang ji lang tame media bang ke very independent ning busini tu mathapon la so tengsi nalitum claim pon bom blodang ke nilitum ratcharia song tum tame upisi reality alam a hopet alam ke than ka paklang long bang ke joy pon ke bu busini tu mathapon la si nilitum claim chot ke chok che so nalitum andame si responsible citizen lo busini tu mathapon lo si non ke wang ilang por tame ansu se claim me dami phansin itum ma nang itum phan tame howang chu hang pon lo la pen Karbi Anglong rat la pen ensil sarat phan an tame ke dam tang a portion iltum mang hu hepin ra non ke wang ji ka chi song long bang ke nang chirap dun po bosin itum ning ke pon chorolo akai nangli phan lapuson aporna chi pidun thek bot nilitum Karbi Anglong news abitung pen an tame nilitum pen nanglitum pen chingki ching chethan long pot laan so ri surya kardom nang pajir pon kaldom kardom